ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Elisar, nagaduda mang raot dito'y tribo. Ore kasanot kinaaduda. Di tayo rebeng nga isuko ti tribo. Saan na kaya't ni tatang amasakop da ti tribo tayo? Diyak lang amin malapdan tagdanag. Sige nga Rudon, umaykan. Mapantan ni ti ayan dagiti kakadwa tayo. Wandalya, saan na rin ba nga makastrak da diti unag kinaladan? Nanang, di kayo rumrumwar diti balay, nga uray anyat mapaspasamak. Dagiti awanan bahin, talaga na siglat damat ang makilawan. Ngam para makita ti pagpatinggaan da. Eliezer! Iso kumon ti tribo yo. Awan matlangan ti maramidam, gaputan na tayon ti amam. Sigurado, da tayo itan ti mga abak pangulo. Sigurado na ita. Gapu iti kasing imbagayo, mapakapsutan da, kat sumukunan ta. Kat kukwakton ti dua tribo. Alakit din, mapan kay Diabanda. Idawlwam dagiti kakadwa tayo iti Diabanda. Gudasan nyo amin, nga agindag ditoy, no iso ti kasapulan. Wan, Pangulo Tarok, na kayo ti matungpal. Ho, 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 ho. Kunak po, paikat. Medyo adayuak pailaang iti tribo. Malingag ko na dagiti agramanet. Sigurado, adatarok ti rimbaot. Saan ako nagtatakpay? Dumsaag akong dito'y kabalyog. Tapno sa andak amadlawa. Masapul nga ispalag ti tribo. Dalya, nakasagana ka di aminin akakadwa tayo. Di kagdanag. Nakasagana dan. At damatan ti tagawanawan. Idi ka nito ang makita na sumungad dagiti kabusor. Ipakaam mo namat addagos. Nasayat, di tayo itulok ang maabak tayo. Parmakan tayo da. Talaga gayam arim maut mananda tatang ni Jay tribo malikong nanang. Oh, jakon magustuhan da ito eh. Masapul nga adda aramidak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Kanapay nga igam mo day ta igam mo. Sa dino ti papanam. Mapanak ija ayan da tatang, nanang. Adon dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti dakas nga aramidan da. Saan? Diyak ipalubos, anak ko. Amangan no maisagmak ka, no sumurot ka kadakwada. Saan da ka malapdan, nanang? Sige, dita kayon. Myra! Agsubli ka ditoy, anak ko. Diyak kayat amay sagmak ka. Ya! Ya! Oh, masapul ang makadanon tan adagos ija pagrarangutan da tatang, kabalyo. Diyak kayat nga adupay nga inosente ti mairaman. Gapo iti kasjay nga aramidan da. Nas ka na sumardangan da iti ang mapaspasamak. Ya! Ya! Masapul nga agalibtak tayo amin. Napaggadag iti kabusor tayo ita, Eliezer. Madlaw ang nagsanay damot para itira ito agundaway. Wandalya, sige, agsina tayo ti papanan. Biro kak dadya dalmas kat siyakon ti manggudas kinkwana. Sige, ngam agan-anad ka kuma. Gaputan na paggadag iti kabusor tayo. Diyos kay, anong tinapasag akakadwame? Sa dinutan tayo ni Pangulo Tarok. Tinasayat. Ang di basaklangan. Diyak pa'y kayat ti matay. Dito abanda ti pangnak. Makamuritan. Panawa ko lagi ti kakadwak. Yamom ka di kat makalibas ka pa, Dalmas. Kakadwa! Pungun na ti ataw! Tribo Kamansi! Sumuko kayon! Husto ko man! Isardang yan dayto, yapin na tayan! Tribo Kamansi! Sumuko kayo!
Apay ana uli magtaglawlaw. Sa dinungatan ti ayan ni Dalmas, naglibas samat ti awanan bayin. Ngam sana mabalin, masabol sa polek. Tarok, Ha? di ka agtignay iti dakas. Gundo! Di mo gamdan ti lumaban. Tano saan? Daytoy igam ko ti agdisod iti barokong mo. Gudasan ka! Awanan kay ti bayin! Sikat ti awanan bain. Agum! Gabrod! Sumuko kan. Gaputasin mo ko amin na nakakadwam. Aniya! Amum ka di. At ti anak mo amis mo, tinangpasuko kadagiti kakadwam. Aniya! Kakadwa, tiliwan nyo daytoy atao! Nakabalod kayon dito'y tribo, da Pangulo Gundo, tatang. Iti kan nito ang makalibasak ditoy. Ungawak ti tribo da. Agingkat kaano amalpas ti kastoy apasamak, tatang? Aginggat masakop ko ti tribo ni Gundo. Urayam kadipay ada kami kaninanang timagudas. Aniya! Awan bibiyang mo iti sabali at tao. Day talak kinaagom mo ti ammom a panunutan. Ngam ita, nakabalod kan. Ammom ka dinoan niya ti maipataw kan ka dito'y adusa. Ipapatay. Day ta ti katukad ti adun a basol mo, iti tribo ni Pangulo Gundo. Tulungan nakaglibas. Samsam itak laangan ti ipupusay mo. Ngam ti agbibiyag ka at dakas at tao, tatang. Manon abiyag ti nairaman a nagudas, gapukan ka. Talaga akong trabida ka, Mayra. Saan ko akanunungan ti kinadakas mo a Pangulo? Agtalinaad ka dito'y pagbaludan ti kalaban mo. Aging gatong palbiyag mo. Kadwam ti makanawan mo ani Dalmas. Agpada kayo abalod dito'y at tribo. Nukasta, si Kadyay timulong kanyak ang makalibas. Wan, Pangulo Gundo. Agyaman na ka, Mayra. Pakawanan niyo kumati tribok. Kapanunutan amin ti amak daytoy. Aklonan mi, no anyaman ti ipataw yu adusa iti amak, Pangulo. Saan kami akas iti amam? Anaglakalakan kuana, ti manggudas iti biyag. No saan latang agbalbaliw? Agyan latta iti pagbaludan dito'y tribo mi. Ado ti mangbantay kan kuana, isuasaan abasta makalibas. Pangulo Gundo. Sapay kuma, taawanan ti riribok. Gaputa balod min ti amam. Kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti gubat, itinagbaatan ti 2 at tribo mundina. Ti tribo kamansi, kan tribo malikong. Wan nga rod, Gundo. Kat sigurado nga aguli magtayumat amin itaan. Awanan ti pagbutbutngan ariribok. Husto ka, mundina. Kat gapoy ti dayta, agrambak tayo. Pagyamanan tayo, ti pan nakaurnos matlaangan, ti amin. Pangulo Gundo, agyamanak, gaputa dinak din usa gapo kadagiti saan anasayaat, nga inararamid ko iti kalabas. Gapo ta nagpakpakaasi ti anak mo, Sandra. Kan maysa, amok ana impluensyaan ka lang kan ni Tarok. Isu ana aramid mo ti kasjay. Husto ka, Pangulo Gundo. Inaramid ko lang ti kasjay, tapno saan kami ang madaksan ka ni Mayra nga anak ko. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Mangrugi tayo amin, iti baro abiyag. Wana, Pangulo Gundo. Kat maragsa ka na kamang buybuya, ang nagsublin ti sigon aganay gay, ken kinaragsak dagiti agindag. Nagruna dagiti ubing. Agpapanpay kanyak, Sandra. Isung agrambak tayo amin. Ore kamang kati kalaban mi atribo. Yamda kami pa'y gayam ti tinulungan. Iti na minsan narangat. Nailasin ka, Mayra.
Kat makirangrangat ka. Ngam katribong matilablabanam. Wandalya, awan ti mapanunot ko iti awagas. Tapno mapasardeng ko kumatirangat. Iso anak irangat aklaangan. Kat da kayo ti tinulungak. Taamok anasaya at kayo at tribo. Ti amak lang ti dakas. Kat no saan nga agtungpal dagiti iturayan na kankwana. Ipapatay na ida. Panagkunam ka di katagbalbaliw ti amam, Mayra. Dakas man ti amak. Ngam amak latta. Kat kalikago umak ti panagbalbaliw na. Kat kay kayat kon nga agtalinag iti pagbaludan nyo. Tapno saanin ang makaaramid iti dakas. Kat, kasano? Anya itan ti planom iti tribo yo. Gaputa balod min ti amam a pangulo yo. Siyak itan ti Pangulo. Wen, kanunungan ka, Mayra. Kabaalam da ita. Uray siyak. Kanunungak kasi katagbalin a pangulo ti tribo yo. Gaputa na sayang at katao, Mayra. Gundo, natal na ita ang ti tribo tayo. Pudno dayta anak kunam. Kat, naragsak amin at agatribo. Agrama ang ti tribo da Mayra. Nga itan, kat ison ti Pangulo. Wen, pudno ta kunam. Umay paikit di dagiti tribo kamansi dito'y ayan tayo. Tapno aglah ko da iti produkto da. Kat agpapan dagiti katribo tayo. Mapandamot aglako iti produkto da, ijay tribo ti kamansi. Ket amok nga agtultuloy dayta alinag ken kapya. Nakapasyar ka, Eliezer. Anya ti maipay ko kan ka. Manumat tinatawan tinapalabas, Pangulo Mayra. Ket makitak ang naornos ti tunggal tribo. Naragsak tayo amin. Kasta nga rod, Eliezer. Saan mat siguro adakas? No umay ko manan idarirag ti panagayat ko kan ka. Kwa? Idi pala nga agayatak kan ka. Sa anak ngagsardeng amang idardarirag itinapudno a panagayat ko kan ka. Eliezer. No data ti agkatuluyan. Ad-addan ti ornos kan kapya kada tayo. Agtinulong ta amang idaulo para ti ornos kan kapya. Bueno, tangay makita ka na pudno ka. Sungbatan ka nga rod, Eliezer. Oh, agyam anak Mayra. Iti kabiita na panawan, agkalaysatan. Sumursurutak iti anyaman apangaddang mo. Naragsak aparambak ni maangay iti kalaysata, Mayra. Ket amin tayo. Naragsak tayo iti daytangal daw. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.